Mi suegra no gritó, no lloró, solo se levantó de su asiento, caminó despacio por el pasillo central y me entregó una carta. Justo antes de decir sí, por un instante pensé que era una bendición, una de esas cosas simbólicas que las madres dan en las bodas, un gesto elegante, un recuerdo, pero cuando vi sus ojos, esa calma helada que solo tienen las personas que saben algo que tú no supe que nada bueno podía haber dentro de ese sobre blanco, el murmullo de la iglesia se detuvo. Solo se oía el eco de mis propios pasos al retroceder. El cura se quedó en silencio. Mi esposo no dijo nada. Mi suegra acercó la carta a mi mano. Sus dedos no temblaban. Ni siquiera me miró. Solo susurró, léela, antes de repetir una mentira. El sobre cayó entre mis dedos como si pesara una tonelada, y yo no podía respirar. Si alguna vez estuviste a punto de decir sí mientras todo dentro de ti gritaba no, quédate conmigo hasta el final. Y si alguna vez alguien destruyó tu día perfecto con una sola verdad, suscríbete y deja tu like. No por mí, sino por todas las personas que se casaron con una mentira. No abrí la carta ahí mismo, solo la sostuve, como si tocarla ya fuera traicionar algo. Mi madre, desde la primera fila, hizo un gesto para que continuara. El cura carraspeó, incómodo, y él, mi futuro esposo, bajó la mirada. Fue en ese silencio cuando todo cambió, porque entendí que el problema no era la carta, era su reacción. Su cobardía, su falta de sorpresa. Miré al frente, intentando mantenerme firme, pero dentro de mí algo se rompía. El murmullo crecía, una ola invisible de curiosidad y miedo. Y ahí, frente al altar, supe que lo que estaba a punto de leer no iba a doler solo por lo que decía, sino porque él ya lo sabía. Abrí el sobre. Dentro, una hoja doblada con delicadeza. El papel olía a perfume antiguo, a control, a poder. Solo había una línea escrita, con una caligrafía firme, elegante, como ella misma. Él no se casa contigo por amor. Se casa contigo porque necesita que alguien crea que cambió. No grité, no lloré, solo respiré hondo, mientras la iglesia entera se congelaba a mi alrededor. El cura dio un paso atrás. Mi madre se levantó. Él, mi prometido, abrió la boca, pero no salió ningún sonido. Mi suegra, en cambio, sonrió. Y en ese instante entendí algo que nunca quise aceptar. No era una carta improvisada. Era un golpe planeado, una ejecución elegante, un sacrificio en nombre de la verdad, o de su versión de ella. La gente empezó a murmurar. Alguien dejó caer una copa en el fondo del salón. Yo seguía ahí, de pie, con el papel entre los dedos, y con el alma partida entre dos certezas. No podía seguir adelante, pero tampoco podía huir sin entender qué acababa de pasar. Esa frase seguía ardiendo en mi cabeza: se casa contigo porque necesita que alguien crea que cambió. No sabía si odiar las palabras o la calma con la que las había pronunciado mi suegra antes de entregarme el sobre. No fue una acusación, fue una sentencia, una de esas verdades que no se gritan, porque se saben ciertas. Y lo peor fue que, mientras todos esperaban que yo reaccionara, él solo bajó la mirada. Ni un gesto, ni una palabra, solo un silencio que pesaba más que cualquier negación. Esa noche no dormí. Rebobiné cada momento de las últimas semanas, cada frase, cada mirada, intentando entender cuándo había comenzado todo. Recordé la primera vez que su madre me visitó. Yo estaba escogiendo las flores para la boda, emocionada, torpe, feliz. Ella se acercó, miró los arreglos blancos y dijo: las flores demasiado puras no duran mucho. Yo me reí, pensé que era una broma, pero ahora, cada palabra suya sonaba como un aviso que no quise escuchar. Mi suegra siempre fue perfecta, educada, prudente, dulce en apariencia. Nunca se metía demasiado, pero siempre sabía todo. Y yo confundí su control con cuidado, confundí su frialdad con elegancia, y su silencio con aprobación. Había momentos, durante los preparativos, en que la veía observarme sin sonreír. Solo me miraba, como quien mide una sombra, y a veces,
cuando hablaba de su hijo, su voz cambiaba. No era orgullo, era una especie de advertencia disfrazada de amor. Él pasó por mucho, Lucía. No lo juzgues si alguna vez parece distante. El pasado a veces se aferra a los hombres como el humo a la ropa. En ese momento no entendí. Ahora, todo tenía sentido. No hablaba del pasado, hablaba de la culpa. La semana antes de la boda, encontré a mi prometido en el jardín, solo, con una copa en la mano. Me acerqué. ¿Estás bien?, le pregunté. Sí. Solo pensaba, ¿en qué? En lo rápido que todo pasa. Su tono era extraño, como si algo lo estuviera apretando por dentro. Y luego dijo algo que me heló, aunque entonces no lo noté. A veces las bodas no son el comienzo, son la oportunidad de cerrar algo. Esa frase se me quedó grabada, pero decidí no pensar. Le sonreí, le creí. ¿Por qué quería creer? Porque amar, a veces, es también tapar los ojos con las propias manos. Cuando volví a ver la carta en mis manos, frente al altar, entendí que todo había sido una coreografía. Ella no improvisó, esperó, calculó cada gesto, cada palabra, y él la dejó hacerlo. Me pregunté qué tanto de nuestro amor había sido real, si alguna vez me amó, o si solo fui el refugio donde podía esconder lo que no quería mirar. Las miradas del público me atravesaban, algunas con lástima, otras con morbo. Y en medio de todo ese silencio, ella, mi suegra, se acercó de nuevo. Su voz, apenas audible, sonó más como un rezo que como una explicación. No lo odies, hija, solo intenta salvarse. ¿Salvarse? ¿De qué? ¿De mí? ¿De sí mismo? ¿Del pasado? No respondí, no podía. Solo di un paso atrás, sintiendo como la humedad de mis ojos amenazaba con quebrar la máscara que todavía me quedaba. Y fue entonces cuando él, por fin, habló. Solo 3 palabras. 3 palabras que no me defendieron. Hablamos después. Sí, el después. La palabra favorita de los cobardes. Los que quieren seguir mintiendo sin ser interrumpidos. Ahí, en medio de todos, entendí que no era solo yo quien había sido engañada. Toda esa ceremonia, esa música, esa fachada de perfección, también eran parte de la mentira. Y lo más cruel fue que ella no destruyó mi boda, solo me mostró que ya estaba destruida desde antes de empezar. Nadie me detuvo cuando salí de la iglesia. No recuerdo los rostros, solo el sonido eco de mis pasos sobre las baldosas frías y el eco del silencio detrás de mí. Afueras, el aire olía a incienso y a flores marchitas. El cielo estaba nublado, como si también se negara a bendecirnos. Caminé hasta el auto sin mirar atrás. El velo me pesaba como si arrastrara una vida entera. Cuando cerré la puerta, el silencio fue tan profundo que por un segundo pensé que el mundo había desaparecido. La carta seguía en mi mano, aún temblaba. La parte visible ya había hecho su daño, pero algo en mí sabía que no terminaba allí. Detrás de la hoja había otro doblez, otra escritura, y la tinta, más apretada, más íntima, parecía escrita solo para mí. Respiré hondo y la abrí. Lucía, si llegaste hasta aquí, es porque mi hijo no tuvo el valor de hacerlo él mismo. No lo juzgues tan rápido. No todos los hombres mienten por maldad. Algunos lo hacen por miedo a desaparecer. Mi pulso se aceleró. Seguí leyendo. Él te habló de su nueva vida, de su cambio, de su deseo de ser mejor. Y tú le creíste. Pero lo que nunca te dijo fue por qué quería ser mejor. No fue por amor. Fue por redención. Las palabras se hacían más duras a medida que avanzaban. Cada frase era un golpe. Hace 5 años, antes de conocerte, mi hijo prometió casarse con alguien más. No lo hizo, no porque no pudiera, sino porque no quiso. La dejó con un hijo, con una vida rota. Y cuando esa mujer murió, él decidió que casarse con alguien buena sería su forma de compensarlo. No te eligió, Lucía, te necesitó. El papel temblaba entre mis manos. No podía llorar, no todavía. Era demasiado dolor para caber en un solo cuerpo. Yo intenté detenerlo. Le dije que el amor no se construye con culpa, pero insistió. Me dijo, ella no lo sabrá, y si lo hago bien,
quizás un día pueda amarla de verdad. Por eso no lo odio, solo me duele saber que te arrastró a su penitencia. Leí esa última línea una y otra vez. Te arrastró a su penitencia. No era solo una mentira, era un castigo disfrazado de amor. Apoyé la cabeza contra el volante. Podía oír la música de la iglesia apagándose, los aplausos confundidos de los invitados intentando llenar el vacío. No sabían qué había pasado, yo sí. Había perdido un esposo, pero también había recuperado algo que no sabía que había perdido: mi nombre. En la esquina inferior de la carta había una firma delicada y una línea final, escrita casi como una advertencia: si decides seguir adelante, no lo hagas por él, hazlo porque nadie merece ser el altar donde otro quema su culpa. Sentí un nudo en la garganta, guardé la carta en el bolso, abrí la puerta del coche y salí. El viento me golpeó el rostro como un despertar. El velo se desprendió con la brisa y cayó sobre la calle, manchándose con el polvo. No lo recogí, lo dejé ahí, junto a todo lo que no debía volver a cargar. Caminé sin rumbo, mientras las lágrimas finalmente empezaban a caer. Y aunque cada paso dolía, sentí algo nuevo mezclado con la rabia y la vergüenza, una claridad fría, brutal. Ya no estaba confundida, solo vacía, y a veces, vaciarse es el primer paso para empezar de nuevo. Cuando volví al salón, la música había parado. Los invitados seguían ahí, de pie, sin saber si quedarse o irse. El cura hablaba en voz baja con mi madre, y él, mi prometido, estaba solo, frente al altar, con la mirada fija en el suelo, como un niño esperando un castigo que ya conoce. Mi suegra, en cambio, se mantenía erguida, con las manos entrelazadas y la expresión serena. Era la única que parecía no necesitar explicación alguna, como si todo hubiera salido exactamente como planeó. Caminé hacia ellos. El sonido de mis pasos resonaba entre los bancos vacíos, y por primera vez en toda la ceremonia, cada persona en esa iglesia me miró como si nunca antes me hubiera visto. Él levantó la cabeza. Nuestros ojos se cruzaron. No había amor, no había culpa, solo miedo. Miedo a lo que yo iba a decir. Lucía, balbuceó, puedo explicarte. Su voz temblaba, y, aún así, buscó a su madre con la mirada antes de mirarme a mí. Eso fue lo que más dolió. No la mentira, no la carta, sino ese gesto instintivo de buscar permiso antes de hablar. ¿Explicarme qué?, pregunté. Mi voz sonó más tranquila de lo que sentía. ¿Qué me amabas por piedad? ¿Qué necesitabas una esposa para sentirte limpio? Él dio un paso hacia mí, pero yo retrocedí, no por miedo, sino por respeto a lo poco que me quedaba. La gente contenía el aliento, nadie se movía, y entonces, como si disfrutara del silencio, mi suegra intervino. Yo solo hice lo que tú misma habrías hecho, Lucía. Protegerte de una vida construida sobre una mentira. La miré con una mezcla de asco y compasión. No me protegiste, dije con calma. Me usaste para darle sentido a una historia que tú querías limpiar. Ella suspiró, bajando apenas el mentón, como quien acepta un sacrificio. A veces, hija, la verdad no es crueldad, es corrección. Corrección. Esa palabra me atravesó como un cuchillo, porque entendí que para ella, el amor no era redención, era castigo administrado con elegancia. Él, impotente, intentó acercarse de nuevo. Por favor, Lucía, no era así, solo quería empezar de nuevo. Tú me dabas paz. Yo no era tu paz, susurré, era tu coartada. Podría haber gritado, podría haber hecho escándalo, arrojado la carta al suelo, humillarlos como ellos me humillaron, pero no, solo di un paso al costado, y en ese movimiento silencioso, supe que había recuperado algo que ellos nunca entenderían, mi voz. El cura intentó decir algo, pero lo interrumpí con un gesto. No quería más palabras, solo verdad. Padre, dije, no habrá boda, porque aquí no hay amor. Solo miedo y culpa. El murmullo fue inmediato, un rumor de sorpresa, de incomodidad,
de alivio ajeno. Él me miró como si de repente me viera por primera vez. Y su madre, ella sonrió, sí, sonrió, como si mi decisión confirmara lo que siempre quiso demostrar, que tenía razón. Di media vuelta y caminé hacia la salida. El sonido de mi vestido arrastrándose sobre el suelo fue lo único que se oyó. Nadie me siguió, nadie se atrevió, y mientras cruzaba la puerta, escuché la voz de mi suegra detrás de mí, suave, casi maternal: te deseo suerte, Lucía. El amor real duele al principio, pero libera. No me giré, no necesitaba verla para saber que lo decía con la misma frialdad con la que escribió esa carta. Fuera, el aire era denso, pero respirable. El cielo seguía gris, pero ya no me pesaba. Caminé despacio, y por primera vez en mucho tiempo, sentí que el silencio no era enemigo, sino una promesa. Caminé sin rumbo por calles que ya no reconocía. A cada paso, el eco de la iglesia quedaba más lejos. El vestido pesaba, el maquillaje se deshacía en lágrimas, pero había algo en el aire que olía a final. Y los finales, aunque duelen, también respiran distinto. El sonido de los autos, las voces lejanas, todo parecía ocurrir en otro mundo, uno del que ya no formaba parte. Yo acababa de dejar el mío en el altar, junto con una versión de mí misma que ya no volvería. Me senté en un banco, frente a una fuente. El agua caía, limpia, constante, como si el mundo siguiera purificándose sin importar las mentiras humanas. Saqué la carta del bolso. El papel estaba arrugado, húmedo en los bordes. La miré una última vez. No sentí odio, tampoco alivio, solo una especie de vacío lúcido, una claridad que duele, pero también ordena. Pensé en él, en cómo me hablaba de segundas oportunidades, de hacer las cosas bien esta vez. Yo le creí, y quizás, en el fondo, también necesitaba creer, porque todos cargamos algo que queremos corregir. El problema es cuando usamos a alguien más como cura para nuestras heridas. Miré el agua, y me di cuenta de que la carta temblaba en mis manos, no por miedo, sino porque estaba a punto de dejarla ir. La doblé despacio, una vez, 2, 3, y la lancé a la fuente. El papel flotó unos segundos, girando sobre sí mismo, y luego se hundió, como si el agua entendiera el peso que llevaba. En ese momento, algo en mí se rompió, pero no fue mi corazón. Fue la mentira que lo envolvía. El viento sopló con fuerza, y mi velo, el que había dejado caer frente a la iglesia, voló por el aire, se enredó en una rama y quedó ahí, como un trozo de historia que ya no me pertenecía. Pensé en su madre, en cómo todo en ella era control. Pensé en él, en cómo todo en él era miedo. Y pensé en mí, en cómo había confundido amor con destino. Esa fue la peor de las mentiras, la que yo misma construí para no mirar la verdad. Saqué del bolso el anillo que nunca llegué a usar. Lo sostuve entre los dedos. Era hermoso, simple, frío. Lo observé bajo la luz gris del atardecer y sonreí, no por felicidad, sino por entendimiento. Y lo dejé caer al agua, junto a la carta, para que ambos descansaran en el mismo lugar donde todo se hundió. En ese silencio líquido, entendí que no había perdido una boda, había perdido una mentira. Y ganar la verdad, aunque te deje sola, siempre es una forma de empezar de nuevo. Cerré los ojos, respiré hondo. El aire era pesado, pero ya no dolía. Y por primera vez en mucho tiempo, no tuve miedo del mañana, porque el mañana, por más incierto que fuera, ya no tenía nombre ajeno, era mío. Esa noche no dormí, no por tristeza, sino por una calma extraña, como si mi cuerpo todavía no entendiera que todo había terminado. Cada vez que cerraba los ojos, veía la carta hundiéndose, la tinta disolviéndose poco a poco, como si las mentiras también tuvieran que aprender a desaparecer. Pensé en cómo el amor puede deformarse cuando nace del miedo. Mi suegra lo sabía, por eso escribió esa carta, no para destruirme, sino para conservar el poder que siempre tuvo sobre él, y lo logró, al menos por un instante. Pero lo que nunca imaginó es que, al romper mi boda, me estaba regalando algo que ni ella ni su hijo podrían darme: libertad.
A veces la verdad no llega para salvarte, llega para arrasar con todo lo que finge ser sólido, y cuando lo hace, no queda nada, solo tú, con tus ruinas, con tu respiración temblorosa, mirando el reflejo de una vida que ya no te sirve. Y es ahí donde empieza lo nuevo, donde el silencio ya no asusta, donde puedes pronunciar tu nombre sin temblar. No sé qué fue de ellos después, no sé si se disculparon, si se culparon, si siguieron repitiendo la misma historia con alguien más. No me interesa, porque el final de esa historia no está en su arrepentimiento, está en mi decisión de no seguir callando. El día de mi boda terminó sin anillos, sin votos, sin promesas, pero con algo que vale mucho más, la certeza de que nunca más dejaré que alguien me ame desde la culpa. Y si tú, que estás escuchando esto, alguna vez sentiste que tu historia también fue escrita con la tinta de otra persona, si alguna vez te encontraste sosteniendo una verdad que no pediste, pero que te salvó, entonces sabes de lo que hablo. Cuéntame abajo tu historia. Quizás lo que hoy te duele, mañana se convierta en la voz que otra persona necesita para despertar. Y si esta historia te tocó el corazón, suscríbete y deja tu like, no por mí, sino por todas las verdades que todavía esperan ser dichas, aunque duelan, aunque lleguen justo cuando estamos a punto de decir sí, porque a veces el amor verdadero no llega vestido de boda, llega cuando te atreves a mirar a la mentira y decirle, hasta aquí.